asking random Chinese for Stephen Curry Chinese name. Let's go. 你好。hello. 你认识到他吗 Steph Curry， ？Yes， 他的中文名字是什么史蒂芬库里。 ？Stephen Curry。你好。你好。你认识到吗？ Yes, I know. 他的中文名字是什么史蒂芬库里。 ？Stephen Curry。你好。你好。你好吗？还好。你认识他吗？认识。他的中文名字是什么库里。库里什么库里史蒂芬库里。 ？Stephen Curry。他的中文名字是谁史蒂芬库里。 ？Stephen Curry。